Sɔntin apin tide. Very sad. Very sad. Fɔ di sol dɛn we wi lɔs tide, lɛ wi jɔs gɛt a moment of silence. Fɔ ɔl di wan dɛn we wi lɔs na di aksidɛnt na Tombo Park, na Waterloo. Let dɛn sol rest in peace. Pipul kin se accident is inevitable. I go apin. That is true. Bɔt di we ɛn mana we wi tek sefti na Sierra Leone is something else. Di we ɛn mana we wi tek sefti in Sierra Leone is something else. Na di rizin dan de we mek a ɔlwez gɛt issues wit trafik polis ɛn trafik wɔdin. A ɔlwez gɛt issue wit dɛn. Yeah? I don't know lately if yu rializ na Sierra Leone, di prayvet kas, di jips dɛn, na in di polis dɛn, na in dɛn fokɔs, the police and the traffic warden. That's what they focus on. If yu bin de Salone dis festive season, tɛl mi se dɛn nɔ brek yu. Tɛl mi se dɛn nɔ brek yu motoka. Ɛn wɛnɛva dɛn brek mi, a de aks dɛn se, "Bo, yu si se na frɛsh laysin plet na in de pan dis motoka. Dis motoka jɔs laysin. What are you looking for? Ɛn? Wetin yu de luk fɔ? Na driver's license? Yeah, look the driver's license." Bikɔs di wan dɛn we nɔ fɔ de na strit, wi de si dɛn na strit. I mek yu ɔlwez tɛl dɛn se, "Luk," a se, "luk da motoka we jɔs pas yu." I se, "No, wɛl, na yu mi brek." Luk di motoka we jɔs pas yu, we nɔ sɔpoz fɔ pas, we nɔ sɔpoz fɔ de na rod. Bɔt no, it's festive season. Yu gɛt pipul dɛn frɔm di diaspora, dɛn kam klia motoka. Udat gɛt big jip, udat gɛt smɔl motoka, udat gɛt dis, udat gɛt dat. Those are the cars they go after. Na di motoka dɛn de wan dɛn de we dɛn de go afta. Bifo a kam layv, a bin de tray fɔ si di intavyu we a du wit, dis na was 2016, 2017, I did an interview. A nɔ tink se di pɔsin ivin de sɛf na Road Safety Authority anymore. Ɛn? Oke. A aks am, a se, dɛn motoka dɛn we de tot kɔntena. Di motoka dɛn we de tot kɔntena. 95% of them, they are not roadworthy. Di wan dɛn we de tot da simɛnt. Yu dɔn pas Upgun, we de ɔflod bay Bome, ɔ sɔm kin ɔflod bay Jimata and also close to Shell Company. Yu dɔn si dɛn motoka dɛn de? Are they roadworthy? No, they are not. They are not roadworthy. Bɔt dɛn go lɛf dɛn fɔ pas. Dɛn go lɛf dɛn na di rod. Dɛn de luk fɔ di frɛsh motoka dɛn. Yɛs. Dɛn de luk fɔ di frɛsh motoka dɛn. Is that right? I rayt? A biliv se most ɔf wi dɔn si dis vidio. Ɛn dis na 2023 vidio, not too long ago. A wan mek yu wach dis vidio. Yeah? A wan mek yu wach dis. Dɔn yu go tɛl mi. Una luk. Ɔrayt. A dɔn sho yu. Yu dɔn si. Yu si, ɛ? Yu go want fɔ blem di polis dɛn, yɛs? But what about the driver? What about the driver sɛf sɛf? Da pɔsin de nɔ sɔpoz fɔ gɛt laysens. I nɔ sɔpoz fɔ sidɔm biɛn di stiarin wil. Bikɔs yu ɛndenja ɛvribɔdi we de na di rod. Ɛ? If dis fɔdɔm naw, dɛn go se na aksidɛnt. If dan de fɔdɔm pan pipul dɛn, yu go se na aksidɛnt. Bikɔs di drayva, Papa Gɔd, wetin rɔng wit Salon pipul? Bɔt egen, wi gɛt polis fɔ ɛnfɔs di lɔ. Di polisman de na Ferry Junction. Na Ferry Junction dis tin apin. I de de, in bizi bikɔs anɔda ka de we nɔ gɛt laysens plet. Na dan de, di jip. Na dan de in kɔnsan bɔt. Da jip we nɔ gɛt laysens plet, na in kɔnsan bɔt. Ɛn imajin dis wan, bifo dis pɔsin we rikɔd am so si am, yu no se i go dɔn kɔmɔt? Dɛn we fɔdɔm na dɛn se na so Gɔd mak. Like, seriously? Da drayva de. Nɔ. A nɔ se di aksidɛnt we apin tide, na so di kɔntena bin de na di trela. Nɔ. Bɔt a jɔs de sho yu. A jɔs de sho yu. Ɛn? Bikɔs if wi wan luk usay dis aksidɛnt apin, yanda, yu dɔn ɛva drayv de? Tumbo Park Junction, lɛk se yu wan go Tumbo bay di Waterloo Massaka Highway, as yu tɔn, na makit pipul dɛn fulɔp de. Ɛn? Makit pipul dɛn, na dɛn fulɔp de. Ivin fɔ drayv yu motoka, that's why di casualty tide bin bɔku. Dɛn dɔn tek ɔl ova di rod. Ɔl ova di rod, dɛn dɔn tek am. Yɛs. Di drayva, pan da wan we wi si jisnɔ na di vidio, nɔ, i mek maynd. I mek maynd. Ɛn? Yu si aw di tin de na di trela, di kɔntena. I de drayv am bak. Naw, nɔto wan galɔp i go go nɔmɔ. Di tin shift smɔl, i fɔdɔm. But in this day and age na Salon, we pipul de kush, dɛn nɔ de rizin wɛl. Dɛn nɔ de rizin wɛl. Bikɔs pipul dɛn de under the influence. Because in your right mind, a nɔ si ɛni rizin we yu go gɛt maynd fɔ du dis. Trade we kɔntena bin de fɔdɔm fɔdɔm, dɛn bin dɔn se we kɔntena nɔ de kɔmɔt santɛm. Dɛn se kɔntena nɔ de kɔmɔt santɛm. Most of wi naw, a nɔ no if yu pul tin dɛn na Wataki dis pas Disɛmba. A pul motoka dɛn ɔl na nɛt afta 9 o'clock. Afta 9. Yu pul motoka afta 9, dɛn gi yu. We yu go naw, yu go mit dɛn chɛkpɔynt dɛn. Yu de tɛl dɛn bak se, na Wataki a kɔmɔt o. E, Papa Gɔd. Ɛn? How do we take safety on the road important? Ɛn? Aw wi tek sefti rili, rili impɔtant on the road. Di makit pipul dɛn de kam na rod. Bayk de du in yon. Motoka de du in yon. Do we even have respect for the road? Ɛn? Wi rili gɛt rɛspɛkt fɔ di rod? Bikɔs i tan lɛk se di rod naw, road users o, wi o, modia. We dɛn pul yu ova, yu driver's license, yu triangular, yu spare tyre. Yɛs. Bɔt yu de si motoka dɛn so wit yu yon kolokolo yay. Yu no se dis, i nɔ roadworthy. I nɔ gɛt no signal, natin. Dɛn de na rod. Ɛn fɔ wi we de na da Waterloo ɛnd, di poda poda dɛn, di layt we dɛn de pak biɛn dɛn, i fit bay ɛdlayt. Uskayn layt fɔ de biɛn? Na brek layt, pak layt. We yu mash yu brek, rɛd. Wi, na da rod de no. We nɛt kam, di motoka we yu de de biɛn, i de fiba lɛk se na ka i de kam. Wit di kayn brayt layt dɛn we i pak biɛn de, we go mek am ivin yu ad fɔ si. Ewi. Salon. It's like every sector, every sector. Victor Mengot, a tink wi fɔ sabi am na dis platfɔm. We na a fellow of the Chartered Institution of Highway and Transportation na di UK, and a member of the Sierra Leone Institute of Engineers. Engineer Victor Mengot, wi kin kam wit am na ya. Mostly we wi kin gɛt fɔ du sefti biznɛs ɛn palimɛnt, wi kin ɔlwez kam wit am. Afta dis apin, i se vehicle transporting containers are danger to wi sosayti. I se dis na di solution to di prɔblɛm. Yu no se ɔlwez i de profa solution. I se fɔ dɛn wan dɛn we de drayv kɔntena, drayva trenin, di laysens ɛn di satifikeshɔn. I se wi nid professional training for all drivers of heavy goods vehicle, especially dɛn wan dɛn we de muv kɔntena na Salon. I se di Sierra Leone Road Safety Authority fɔ put in place standard for both practical and theory training. I se so da kayn we de, an upgrade of the highway code and the development of a training curriculum from approved driving institution. Training and testing fɔ bi robust. Ɛn i tink se i fɔ tek a minimum of 20 hours practical and 10 hours theory test before examination. Di drayva fɔ gɛt record of training certified by the institution we go gɛt signature of approved driving instructors ɛn di lanas insɛf sɛf. Di motoka dɛn, dɛn fɔ tɛst dɛn. I se di SLRSA dɔn introdyus roadworthiness test fɔ ɔl di motoka dɛn. I se insay di lɔ, di motoka dɛn fɔ bi tɛstɛd tu tɛm ɛvri ia. I se dis, dɛn fɔ implimɛnt am, nɔto pan buk nɔmɔ. Na mek a de tɛl yu se, we yu go na Salon, aks fɔ ɛni lɔ, wi gɛt am. Wi gɛt am o. Wi dɔn pas am dɔn. Bɔt na fɔ du am, na de di wahala de. Yɛ? I se dɛn fɔ implimɛnt am full force. I se we dɛn luk at sɔm ɔf dɛn motoka dɛn ya we de transpɔt containers, yu go easily observe smut taya, sɔm we fɔ gɛt dɔbul taya on both sides. Wɛl, na singul wan yu go fɛn de. I se lɛ wi kam to di inshɔrans. Dɛn sɔpoz fɔ gɛt prɔpa inshɔrans we go kɔva ɔl risk and liability bifo dɛn rɛjista ɛn laysens dɛn. I se the urgent need for the implementation of axle load control, including the availability of both static and mobile weighbridge na di pɔt, factories, wɔkyad, i nɛsisɛri. I se we yu luk, ECOWAS permitted gross vehicle weight na 54.5 tons. Bɔt lɛ wi chɛk wi yon dɛn. I se di enforcement, polis ɛn di road safety corps, dɛn nid fɔ step up dɛn gem. Vehicles should be randomly checked fɔ mek dɛn ensure proper insurance, di drayvas dɛn gɛt appropriate class and category of license, di vehicle in wet, dɛn dɔn we am, ɛn di certificate of compliance fɔ de wit di drayva. Di kɔntena dɛn fɔ gɛt dɛn yon rut. Wans i de kɛri ebi lod. Ɛn dɛn fɔ gɛt escort we go gɛt warning light throughout dɛn jɔni te dɛn rich usay dɛn de go. Di escort service, na polis na in fɔ apruv am. Wi fɔ gɛt accident and emergency response, properly equipped and fire service with rescue equipment, including life jaws, dat na instrument we dɛn kin tek kɔt mɛtal fɔ pul viktim dɛn if dɛn trap. SLRSA fɔ ɔlso gɛt heavy lift crane ɛn transporter. Na in fɔ pe di premium tru di insurance fɔ di use of dɛn rescue service dɛn. Finally, fɔ provide a national ambulance system or service with special equipped ambulance and trained paramedics fɔ provide emergency care on site fɔ accident victim. Dis na Engineer Victor Eko Mengot, we kin ɔlwez gɛt am na ya. I go dɔn slip naw, bikɔs in de na di UK, na di timing, in go dɔn slip. So wi jɔs se lɛ wi go tru instead of wi kam wit am. There is another video, a nɔ go put am na ya. Yu no, lɛk aw, a nɔ no if yu si am, di kɔntena kwis di individual, bikɔs di individual kam bitwin di kɔntena ɛn di trela. Di trela na di wan we kin gɛt lɛk di barrier fɔ di ed. Yu no, di barrier na di trela. I gɛt barrier de, so dat di ed ɔf di motoka separet bitwin. So di pɔsin go bitwin di smɔl gap we lɛf na di kɔntena ɛn da barrier, i go de, di kɔntena shift, i jɔs kwis am. So wi sɛf sɛf, yu no, wi di pipul sɛf sɛf sɛf, wi nɔ tek sefti mek natin. Sefti. Bikɔs sɔm tin dɛn de we yu de si, yu de aks yusɛf se, wi nɔ kia fɔ wi layf dɛn? Mohamed Conteh se, di trafik polis dɛn o, di Road Safety Authority o, dɛn de wet naw fɔ World Safety Day fɔ mek dɛn go na TV ɛn redio steshɔn dɛn, mek dɛn tɔk bɔt rod sefti. Bɔt no solution ɛn sefti seminar fɔ di drayva dɛn. Tony Bex, i se wi rod dɛn tu smɔl. Bɔt afta mi si di rod dɛn na England, wi rod dɛn nɔ tu smɔl, sa. Wi rod dɛn nɔ tu smɔl. Di onli tin, yɛ, yu gɛt di rod dɛn, smɔl rod dɛn bak na England. Bɔt aw dɛn de du dɛn curves dɛn, i de mek, ilɛk di trɔk big, i de pas de. Bɔt wi naw, wɛl, na in dat. Yu ɔlrɛdi no. Bɔt if na fɔ smɔl rod, bra, lɛ wi lɛf am so nɔmɔ. A lot of things happen. Sam Sumana versus the state. The state se Sam Sumana bin wan kripul di Sierra Leone as a whole, di gɔvmɛnt. Bɔt dɛn dɔn tinap am. National Sports Authority issue lɛta. Yɛs, bikɔs wi si di ɔda de, APC flag bearer, Dr. Samura ɛn Chericoco, dɛn go fɛn di pleya dɛn. Ɛn dɛn se nɔ, dɛn nɔ mek so. Lɛ pɔlitishan dɛn nɔ go fɛn pleya egen. Yu si se Prɛsidɛnt Bio gɛt honorary doctorate degree na Njala yɛstade. Bɔku tin apin. Bɔt a nɔ ebul kɔnt ɔltin. Yɛ? Yɛs, Bangura. A gɛs wi fayn naw, nɔto so? Ɔlrayt. Wi fayn naw. E, Papa Gɔd. Welcome on board, dis frɛn. Lɛ wi gɛt di summary fɔ di wik, sa. Yeah, thank you very much, Triple A, fɔ gi mi di platfɔm, and thanks to the listeners and viewers, and thanks fɔ tɔk wit yu ɔl. Ɛn mi yon summary fɔ dis wik, yu no se a lɔt dɔn de na di headlines we wi dɔn diskɔs sɔmtin to du wit aw cost of living ɛn if dɛn ebul chenj the structure of the economy, tɔk bɔt few issues dɛn we kam ɔp na di wik. Naw yu dɔn gɛt dis issue of lɔt we dɔn kam wit di political tension bak we de na di kɔntri. So dɛn tin ɔl de kam ɔp, layf of di pipul de liv ɛn towards dis era ɔ dis period we de fɔ ilɛkshɔn. Bɔt na opportunities dɛn yu kin si se dɛn de lɔs, we pipul dɛn de tek opportunity we yu lɔs as a leader, ɔda pipul dɛn de tek da opportunity de frɔm dɛn yon eria, wetin dɛn de du, aw tins i nɔ de ɛva wok. So di wan dɛn we day tide, lɛ dɛn sol rest in peace and sympathy fɔ dɛn. Bɔt yu go si se wetin Mr. Victor dɔn highlight, na big tin, bikɔs wi dɔn de si dɛn tin dɛn de de occur. Ivin na da eria we na da rɔndɔn fɔ kɔmɔt ɔp naw, dɛn Wilberforce, dɛn Spur Road, dɛn de wan say na Lumley, jɔs fɔ kam na da Congo Cross Junction. Ɔl dɛn ɛn dɛn de we yu de si vehicle dɛn dɔn de rol down hills, even apart from even di wan we na di flat grɔn we de kɛr wet we nɔ ivin balans wit di gravity. Ɔl dɛn tin dɛn de. Bɔt na di sistɛm, yu si, Mr. Mengo de tɔk bɔt da rotary system. Na in dɛn gɛt fɔ tray luk di injin, wetin de tɔn, di pawa we de kɛr, ɛn wetin de tɔn, di pawa we de kɛr de go. Wi de tɔk bɔt ɔl dat. Bɔt we yu de luk institutions dɛn we responsible, dɛn gɛt standard bureau, de luk quality fɔ items dɛn, dɛn gɛt di SLRA, institutional failures, lɛk aw wi kin jɔs de bring am ɔp. Bɔt i ɔl kam to we a de tɔk se, when you miss an opportunity, you as a leader, fɔ mek yu chenj stɔf, ɔ ɛni organization or institution, ɔ yu we de bifo, and then there is always alternative we de de pan da missed opportunity. Di wan we na di ɔda say we yu mis fɔ kɔntrol, na de di ɔda pɔsin we na either na opposition naw fɔ argue yu, ɔ di wan we fɔ mis a savis. If na savis, fɔ lɛ yu go structure da savis de ɔ da eria we pipul dɛn de yuz, yu nɔ mis di opportunity, pipul dɛn de tek da chans. Dis na ɛgzampul naw, lɛk di vehicle, opportunity fɔ lɛ dɛn dɔn du ɔl dɛn tin ya, we dɛn lɔya, we dɛn dɔn de in ples, dɛn de put dɛn fɔ wok, dɛn tray fɔ si usay dɛn de structure, fɔ no se tin de kam, ɔ ivin di drayva dɛn gɛt a scheme we dɛn de bay ɛn purchase tin at a price, yu no se yu oblige fɔ go du dis. I nɔto bikɔs a de manej tin we na second hand, dɛn kam sɛl frɔm abroad, ɔ dɛn tin nɔmɔ we dɛn dɔn go pak bak, dɛn bring. Da sistɛm de in ples we yu fɔ purchase, ɛvritin de in structure. So yu nɔ go si di pɔsin usay dɛn go se dɛn go go sɛl de, bikɔs yu gɛt di pawa fɔ go purchase am, ɛn dɛn yu gɛt da standard tin de we dɛn ɔganayz fɔ una, bikɔs yu na commercial tin yu de du, di commitment, di trɔst. Bɔt bikɔs di trɔst nɔ de de bitwin dɛnsɛf we de tek da opportunity de we dɛn dɔn mis, nɔ de de pan di sistɛm, dɛn de trɔst se this is the way fɔ lɛ a go gɛt. Ɛn dɛn unasɛf we de ɔganayz am naw, bikɔs ɔf di trɔst we una nɔ de tray fɔ bil ɔp, we di sistɛm go physically infrastructure i fayn, ɛn dɛn di wan dɛn we de gɛt da savis, dɛn ebul fɔ no se na dɛn rayt dis, dɛn rayt dis fɔ yuz. It's quite a lot. We look an example here of the opportunity we di bank gɔvna tek ɔp fɔ se, a de tek an opportunity fɔ chenj di sistɛm we na di so-called the National Finance Inclusion Strategy, we i tray fɔ se i bring ɔl dɛn tin, i pripia di denomination fɔ kam mit ɔp dɛn strategy ya in digital. Bɔt yu si aw i lus sɔm tin dɛn out of de ɛn aw pipul dɛn tek chances. Di wan we i tek se, a de go gi mɔni, ivin na da so-called quantitative easing. Udat na di pipul dɛn we i gi dɛn mɔni dɛn ya? Us biznɛs we dɛn go du? So yu si di opportunity dɛn we fɔ dɔn tek, i kam bitwin yu ɛn di gɔvmɛnt, dɛn ɔl. Pipul dɛn de tek chans frɔm opportunity we na alternative. Yu tek da mɔni de, yu gi dɛn, ɛn dɛn dɛn tek da alternative ɛn de du ɔda tin wit am. Ɔ yu sprɛd am awt fɔ lɛ i go sprɛd. Ɔda pipul dɛn gɛt difrɛn alternative fɔ yuz da mɔni de. Wɛda pɔsin wan tek am fɔ kip am in case sɔntin apin, lɛ i go yuz am fɔ rɔnawe. Yu gɛt ɔl those an we de ɔt dɛn mɔni. Ɛn so opportunity, na in di lida dɛn gɛt fɔ de luk. Wɛn a gɛt an opportunity, dil wit am ɛn luk ɔl di alternative dɛn we de de. Ɛnitin we de, we yu no se dis a gɛt fɔ dil wit am fɔ fyuchɔ, plan am ɔp. A nɔ go jɔs se nɔmɔ. Bikɔs yu de luk wetin yu structure na di om de, lɛk domestic, lɛk aw Mr. Menge de se domestic, aw pipul dɛn go ebul fɔ kam wit am. If na ples we gɛt il, a de dil wit sɔntin we dɛn de preserve di structure. If na say we na wetin ɛn wetin a de du de. Jɔs to gi an example of aw yu de bring infrastructure ɛn aw tin dɛn de wok. Yu put ɔl dɛn safeguard de. If na rod sɛf, di vehicle, awɛva i bi naw, yu go gɛt structure, yu gɛt tin we de ol am, yu gɛt tin we de tayt am, dɛn di rotary system de wok wɛl, di injin, di taya dɛn ebul fɔ grap, di rod dɛn fayn. Bɔt naw sɔmwɛ di rod dɛn fayn, di vehicle dɛn nɔ fayn. So yu de si ɔl tin dɛn de de here and there. Bɔt if di gɔvmɛnt ɛn lida dɛn ɔlwez de nɔ de luk wetin di tin dɛn we na di domestic tin dɛn we lokal pipul dɛn de consume, aw dɛn go ebul fɔ put dɛn togɛda, ɛn aw una go dil wit international relationship, bikɔs na da eria de di trɔst de de. Bikɔs yu de divɛlɔp, so yu nid developing partners. Bɔt yu nɔ de put developing partners fɔ lɛ dɛn kam override, bɔt yu de yuz dɛn fɔ lɛ yu go du trade barriers ɛn trade tin dɛn, bikɔs na divɛlɔp yu de divɛlɔp. Di onli we na tru trade. Ɛn di onli we na tru divɛlɔpmɛnt ɔf ɛnitin we yu want fɔ gɛt fɔ kam put insay. So yu gɛt fɔ no di strategy we yu de put insay. Tek an ɛgzampul naw egen, we wi bin si di ishu ɔf da man we bin kam fɔ kam sayn da tred. Dat was sɔntin impɔtant we wi bin de ɛkspɛkt se pipul dɛn go bring ɔp de. And when you look at the trade standards na Salone, and then you bring in position with the standard bureau, we de fɔ chɛk ɛn satifay ɛn gi ɛnitin a krɛdit fɔ se dis tin fayn fɔ yuz. Dɛn gɛt dɛn laboratory we dɛn de chɛk di fud. Yu dɔn prodyus yu pamay, dɛn gɛt di satifikeshɔn, ɛn dɛn dɛn gɛt approved body we de ebul fɔ rɛkɔgnayz se dis laboratory, dis standard bureau, dɛn pamay we dɛn de satifiket ɔ dɛn pruv se i fayn, i go gɛt intanashɔnal. Dɛn stamp am. So frɔm de naw, una de gɛt da wan we dɛn de kɔl mutual recognition agreement. And when you look at the trade pattern na Salone, na di onli tin we a bin de wach se dɛn stil nɔ mek di agrimɛnt. Na fɔ dat, most ɔf di tin dɛn we dɛn de bay, dɛn go du am in bitwin West Africa, yu go sɛl yanda naw. Bɔt wɛn i gɛt fɔ kam to a large scale, di fɔs tin we dɛn gɛt fɔ luk, we dɛn gɛt fɔ structure, we wi bin ɛkspɛkt se fyu pipul na da mitin dɛn fɔ dɔn grap dɛn aks, aw yu go ebul fɔ bil wi instityushɔn? Dɛn di mana we a se di standard bureau na di prɔblɛm dis dɛn gɛt. If yu gɛt fɔ kam gi mɔni towɔd divɛlɔpmɛnt sɛf, mek yu mek shɔ se yu gi am lɛk aw yu go Trade na Bo, yu go chɛk if dɛn ɛp da ɔspitul fɔ yu ɔksijɛn, yu gi am towɔd da eria de. Bɔt na difrɛn tɔpik pipul dɛn de aks, ɛksɛpt fɔ pipul dɛn we aks wan ɔ tu kwɛstyɔn abawt imoshɔn ɛn to dil wit di tin. Bɔt dis na di tin we yu gɛt, bikɔs na di strɔkchɔ ɔf di agrimɛnt, bikɔs na infrastructure yu de bil, di ɔltanativ we de go wit da ɔpɔtyuniti we yu dɔn gɛt fɔ lɛ yu go fɔ bil am. So wi nɔ akchuali gɛt wetin dɛn de kɔl dis mutual recognition agreement. If yu luk into da ditel, na wan we de satifay di fud. Ɛn wɛn yu kam bak to standard bureau, dɛn stil de strɔgul. Yu gɛt egen di ɔda we dɛn se Customer Protection Agency. Dɛn de bak, a si dɛn de kɔmplen bikɔs dɛn se dɛn kin mɔnitɔ di standard bureau, bɔt di standard bureau, dɛn laboratory, dɛn dɔn bigin de divɛlɔp, bɔt dɛn stil gɛt issues of that challenging area of measurement, of sizes, jɔs lɛk dɛn rɔd dɛn ya. Na sɔm say bin de, dɛn bin gɛt prɔblɛm aw dɛn rɔd dɛn ya, dɛn fɔ mɛzhɔ dɛn ɛn sayz dɛn. Na equivalent dɛn kin yuz we dɛn de sɛl dɛn so. So, bɔt dis dɛn dɔn de tɔk aw dɛn de bring am. Dɛn wɛn una go pan certain mitin, we opportunity kam, fɔ lɛ una go tek am, fɔ lɛ dɛn bring ɔp tin we go bil da infrastructure, na difrɛn ideas we na opportunity yu de tek, bikɔs an opportunity we bin lɔs, we dɛn nɔ bin tek se di pɔsin, i nɔ fɔ du dis, ɔ dis pɔsin ya, i gɛt diplomatik rileshɔnship ya, sɔmtin dɔn go rɔng. Dɛn yu de tek da opportunity de naw, se di opportunity de a de yuz. Nɔto di opportunity we dɔn kam, we de na di tebul se na fɔ mek biznɛs. Yu opportunity, yu de luk frɔm di ɔda opportunity we dɛn nɔ bin kɔntrol, yu tek am fɔ kam pul am fɔ yuz am na da say de. So na dis na di eria dɛn we most tɛm yu de si far right, sɔmbɔdi de ya wit in yon idea, di ɔda wan de na di lɛft, i de kam bring in yon idea. But it is not eria we wi gɛt fɔ de ignore. Wɛn wi gɛt sɔmtin at hand, naw wi luk ɔl di alternative, ɛnitin we kɔnsan am. Wi luk wetin na di eria we na wi yɔŋ pipul aw dɛn liv, ɛn wetin wi nid, ɛn wetin wi go bring to da international relationship de, ɔ fɔ da opportunity de we wi dɔn si, so dat i go ebul fɔ go bifo. Yu si, di wan dɛn we de bring opportunity dɛn, dɛn de bring dɛn dɔŋ. Bikɔs lɛk sɔm ɔf di opportunities dɛn de, lɛk a si di C40 cities dɛn, we na di mayors dɛn, we nɔto mɔni, nɔto lon, na mɔni dɛn de go gɛda gɛda, dɛn put, dɛn mek electric vehicle. So those are the opportunities we yu go si pipul dɛn go tray se wi dɔn push those opportunities fɔ dɛn, dɛn go kam insay. Bikɔs i nɔ go bi fek, bikɔs it's something real about it. If dat na aw una go ebul fɔ structure, SLRA dɛn no aw dɛn go put dɛn yon we, dɛn way dɛn go kam ɛn put dɛn yon we, bikɔs di ol man dɛn bin dɔn gi duty as di plan de go. Fɔ se, SLRA, una tray sho wi ɛn sho wi usay una rod, una gɛt fɔ mek una plan fɔ di rod, una de chenj, ɛn dɛn usay go kam, aw wi go si di tram ɔ di airlift ɔ da air traffic we di mayor tray fɔ du, i go wok. So, bɔt i ɔl kam to wɛn di opportunity kam, aw dɛn go du am. Luk anɔda wan egen we a go jɔs bring ɔp regarding the Minister of Labour. Wi si recently aw i kam ɔp, ɛn wi si recently sɔmtin dɛn we kam arawnd in yon ministry. Wi si dɛn bring sɔmtin bɔt Lebanon issue dɛn, we pipul dɛn day na aksidɛnt egen. Do nɔto tritmɛnt, bɔt dis na aksidɛnt. Bɔt di wan dɛn we bin dɔn de gɛt tritmɛnt, we dɔn si dis prɔblɛm de, de fɛt fɔ kam, dɛn bring ɔp di tin. Bɔt bifo dɛn, i dɔn bring dis lɔ 5 months ago, I mean, about 5 months ago, yɛs. I was on AYF we dɛn bin de tray fɔ tɔk. I mit wit dis ledi we na a projɛkt we dɛn de kɔl Do Bold. Ɛn Do Bold na a ledi we na i du dis, na sɔm Spanish ledi, dɛn kɔl am a Qatarian. Bɔt i bin de on Zoom wit di minista. Di pɔynt we i bin de tray fɔ bring ya, i dɔn du a survey wit dɛn pipul ya we de strɔgul yanda. I du am online bikɔs i bin difikɔlt fɔ go mit na dɛn os, bikɔs we si dɛn go, dɛn de domestic we. So i tray fɔ kɔl dɛn, fɔ lɛk gɛda dɛn, we na bɔt 469 survey. I dɔn gɛt di data, dɛn di ripɔt bifo i de rilis am fɔ sho di tayp ɔf layf we de na di Saudi Arabia ɛn Oman, so dat i go sho aw if ɛni gɔvmɛnt naw go ebul fɔ wok wit da data de, aw dɛn go intaprit am fɔ lɛ dɛn go projɛkt. Bɔt di pɔynt we bin de bitwin di Labour minista ɛn di so-called ledi we de du dis grup ya, i se i dɔn gi am na di ɛmbasi na Saudi Arabia. Bɔt di minista dɛfɔ se, "A nɔ gɛt dis infɔmeshɔn." Oke, i dinay, "A nɔ gɛt di infɔmeshɔn. So dɛn nɔ pas am gi mi." Bɔt egen, di ledi dɛfɔ stil ɛksplen se there is a need for this document, lɛ wi lay ans na am bifo una go go mek di arenjmɛnt wit Saudi ɛn Oman, bikɔs dɛn bin de on the verge fɔ mek dɛn gɛt arenjmɛnt fɔ dɛn tin dɛn ya, bikɔs dɛn se dɛn dɔn gɛt wan na Saudi, dɛn gɛt wan na Oman, fɔ lɛ dɛn go luk da dɛn Arabs dɛn, dɛn yon lɔ we dɛn gɛt, bikɔs di lɔ dɛn we dɛn gɛt dɛn difrɛn. Bɔt di pɔynt we a de tray fɔ establish ya is opportunity de kam, there is data-driven development and data-driven we yu de tray fɔ mitigate ɔ stɔp sɔmtin. Yu de gɛt da data, dɛn dɔn gi am naw, yu nɔ spɛn mɔni. Bɔt wetin a ditɛkt bak is that if it was something we di ledi de se, "Wɛl, a dɔn gɛt a donation fɔ lɛ a go gi mɔni towards dɛn wan dɛn we una de ɛp," i bin fɔ dɔn tray fɔ wɛlkɔm am. Bɔt bikɔs i no se na charity, bɔt di ledi de gɛt charity, i de ɛp bɔt ova 100, repatriate sɔm na Salon. I bin dɔn du am. But the point is, wɛn opportunity kam, pipul dɛn de ɔlwez luk fɔ alternative. Di alternative we i put is rayt. Se dɛn de restructure laws of aw dɛn de pul pipul dɛn na Salon naw. Dɛn bin dɔn uplift di ban. So these are just the example aw pipul dɛn nɔ de engage fɔ lɛ dɛn go ebul fɔ du sɔmtin wit international relationship dɛn naw, ɔ wit yu yon local authority, aw yu go ebul si wetin yu go du. Instead, yu de tray fɔ se, lɛ a go jɔs bring idea we di aydia bi se na sɔntin nɔmɔ we una go du fɔ di momɛnt, we nɔ go go. Yu si, wata biznɛs kam, pipul dɛn ɛlt ishu, ɛvribɔdi de jɔs de kam, dɛn go dipɛnd ida ɔn donɔ fɔ lɛ i go divɛlɔp, i finish am. Wɛn di tɛm kam naw, una wetin una go du? Una de ɔlwez put am, una dismis am. Una de put am, una dismis am. Ɛn wɛn yu nɔ de put dɛn strɔkchɔ in ples, yu nɔ de ɛkspɛkt di pipul dɛn soshal layf bikɔs yu de aysolet dɛn. Ɛn ɛnitɛm yu aysolet dɛn, dɛn na da ɔpɔtyuniti dɛn de tek. Ɛn wɛn dɛn tek da ɔpɔtyuniti ɔf a felyɔ, da ɔpɔtyuniti naw, when it comes to political gains, in terms of lɛ wi se, yu want fɔ ilɛktɔral rifɔm naw kam, ɔ pipul want fɔ go vot fɔ sɔntin, yu go si se at da pɔynt de, dɛn go bigin de put naw. Ɛn wɛn dɛn bring dɛn naw, yu go si di tɛnshɔn. Ɛn wi de si rialiti. Jɔs lɛk sɔmbɔdi dɔn go tɔk fɔ di ɔpɔtyuniti we una bin fɔ dɔn tek, i se i gi a benefit of the doubt fɔ se una fɔ tray put dimɔkrasi, and democracy is very expensive. Na ɛkspɛnsiv tin bikɔs yu gɛt fɔ put di sakrifays ɔf fɔgɛt abawt yusɛf, ɛn da faynans de go towɔds, bikɔs yu no se i ɛkspɛnsiv, bikɔs fɔ lɛ di pipul dɛn liv fayn, di ɛkspɛns ɔf di dimɔkrasi, yu gɛt fɔ put am. In other words, yu nɔ gɛt fɔ manej wit dimɔkrasi. If yu nɔ gɛt faynans, yu nɔ go mek am. If yu se di faynans is fɔ yu we de du di dilivri, i nɔ go wok. So, bɔt di faynans gɛt fɔ de fɔ lɛ yu go du di wok. Ɛn wɛn yu du am, na di dimɔkrasi, bikɔs yu dɔn du di gud. When there is good we yu dɔn du, that's democracy, bikɔs yu dɔn gi di pɔsin wetin i nid fɔ du. I go no naw se wɛn dɛn put lɔ, a go fala am. Ɔ insɛf, i go no in dyuti. But it's a matter of give and take. The duty of the social pipul dɛn yon sivil, di rayt we dɛn go ɔndastand, ɛn dɛn yusɛf yu yon rayt fɔ lɛ yu go gi. But it's an expensive game. Di ɛkspɛnsiv gem na wɛn yu gɛt trɔst in di sistɛm, na in pipul dɛn go strayv fɔ si se wɛn da trɔst de kam, wɛn una put institushɔn dɛn in ples, una put strɔkchɔ dɛn, tek ɔpɔtyunitis ɛn yuz data-driven development. Una lɛf fɔ de jɔs de se, a de asyum se na so i bi. Na a matter of the mindset, bikɔs da domɛstik strɔkchɔ ɛn di pipul dɛn soshal layf, we i bi se dɛn patan ɔf bihevyɔ, yu go ebul fɔ dil wit am. Ɛn ɛnitin na patan ɔf bihevyɔ, patan ɔf bihevyɔ ɔf drayvin, patan ɔf bihevyɔ ɔf dis, dɛn yu nɔ ebul kam insay fɔ lɛ yu go ebul fɔ dil wit. Standard Bureau dɛn gɛt a patan ɔf bihevyɔ. Pipul dɛn na makit go jɔs sɛl ɛni mɛzhɔmɛnt. Tɛm dɛn bin de se dɛn go kam bigin de bring wet. We a tank Gɔd dɛn nɔ bring da aydia de. Dɛn bin wan bigin de mek wet insay di makit instead of di strɔkchɔ, di mɛzhɔrin sistɛm, ɔ dɛn go into tayp ɔf sistɛm we pipul dɛn de sɛl. Se na dis yu de sɛl, if na dis kɔp. Bɔt ɔl da wan de, dɛn de se am, but it's not in place. And they are there. Bɔt wɛn i kam naw fɔ du, dɛn nɔ go du am. Bɔt lɛ Gɔd ɛp wi lidas so dɛn go ebul fɔ gɛt, nɔto fɔ avɔyd bren dren. Lɛk di lɛkchɔra, wi nɔ nid a bren dren. Wi nid pipul dɛn de kam insay. Dat ɔpɔtyuniti we wi gɛt fɔ lɛ di man kam tich, una gi ɔltanativ. Di man dɔn gɛt di ɔpɔtyuniti, dɛn kam fɔ kam tich, but you are not taking it. Instead, na bren dren. Anɔda ɔltanativ, we nɔto gud ɔltanativ. Lɛ Gɔd ɛp wi lidas. And thank you very much for your relentless work. And thanks a lot for listeners and viewers. Lɛ Gɔd ɛp wi neshɔn. Thank you, sir. Thank you very much, Usfriend. You're welcome, sir. Wi want fɔ se thanks to Usfriend fɔ in sɔmri fɔ di wik. Welcome on board, Alpha. Yu gɛt di platfɔm, sa. Yeah, Triple A, thanks for having me. Fɔ mi yon sɔmri ɔf di wik, a nɔ want fɔ tek mɔch tɛm. I'll just gi yu di fo tin dɛn we wi tɔk ɔn dis wik we pas, ɛn dɛn I'll tɔk ɔn tri men ɔ fo men pɔynt dɛn. A tink dis wik we pas, wi tɔk ɔn di transishɔn ɔf wi iapɔt to Suma Group of Company, we de tek ova naw. Ɛn di ɔda tin wi tɔk abawt dis wik we pas, wi tɔk ɔlso abawt di broken fɛri ɛn di bran nyu iapɔt. Wi si se fɛri bin drifted away egen frɔm Witu pipul dɛn. Ɛn wi ɔlso tɔk abawt di inkris ɔf kɔst na Sierra Leone, livin kɔndishɔn vɛri, vɛri ad. Wit di kwɛstyɔn we yu bin aks wi, yu se if wi tink se di gɔvmɛnt go ebul fɔ tɔn tins arawnd. Ɛn faktuali, mi ansa se lɛs dan 100 dez, ɔ if, lɛ mi se 120 dez, put nɔ put. A se a fɛn am difikɔlt fɔ si se, ɔ fɔ sɔpɔt di aydia se dɛn go ebul fɔ tɔn tins arawnd. Ɛn lastli, wetin wi tɔk ɔn, we mi tek pat ɔn, wi tɔk abawt safeguarding di smɔl skel biznɛs dɛn ɔ invɛstɔ dɛn. Ɛn wi bin kapitalayz ɔn da uman we dɔn go strɔgul na ovasi, we go put in mɔni fɔ agrikɔlchɔ, we dɛn go tif tif ɔl in tins dɛn. Ɛn wi bring ɔp lɔt ɔf ɛgzampul dɛm we pipul dɛm nɔ de invɛst, dɛn de tif, tif, tif. Yu fala, ivin in di kɔmɛnt dɛm, yu si so mɛni pipul we dɔn gɛt ɛkspiriɛns wit tɛft kes dɛm, dɛn de mek am ɔp de. Wetin a want fɔ tɔk ɔn kwik, we a go rɔb mi yon mɔt fɔ bifo a rawnd ɔp, na dis Tombo aksidɛnt. A tink di vidio we i sho na a klia pikchɔ. Wi gɔvmɛnt ɔ wi dipatmɛnt dɛm we rispɔnsibul fɔ sefti ɛn sikyɔriti na Salon, a de tɛl ɛnibɔdi, 90% ɔ 98% ɔf dɛm na mɔni fokɔs dɛn gɛt. Bikɔs we yu luk at di vidio, polis de. Yu si dis motoka in de go risk layf dɛm. Yu nɔ ol dis wan, stɔp dis wan fɔs o. Instɛd, yu jɔs pe atɛnshɔn pan am. Dat de if yu go kil pipul dɛm, nɔto in biznɛs dat de. If wi bin gɛt soba SLRA ɔ polis dipatmɛnt we de dil wit transpɔteshɔn ɔ wɔtɛva, ɔl dɛn polis dɛn de na da patikyula rut, dɛn de sak dɛm ɔl da de de. Bɔt wi nɔ gɛt ɛni soba wan dɛn we soba inɔf, we rɛdi fɔ protɛkt di layf ɛn prɔpatis ɔf sitizin. Bikɔs da kɔntena de mi go fɔdɔm, jɔs smɔl galɔp we i de go pan, na di ɛnd dat de. At di ɛnd, i go distrɔy pipul dɛn prɔpati dɛm, layf dɛm, put dɛm at risk. Di polis de pan ol motoka we nɔ gɛt laysens plet. Yɛ? So, ɛn we yu luk at di risk we bin invɔlv pan da tin de, di kɔntena mi gɛt mɔ risk dan da motoka we nɔ gɛt laysens plet. We dis tin apin, a kin rimɛmba we wi gɛt da aksidɛnt, we di Fɔs Ledi in kɔnvɔy bin invɔlv pan aksidɛnt. A spok, luk, a wan tɔk Inglish. A tɔk to wan sinyɔ SLRA man. I mek am vɛri klia. I se, mek a tɛl yu, i se di sem lɔ, ɔlmos di sem lɔ we dɛn gɛt na dɛn pat ya ɔf di wɔl. I se na da sem lɔ de wi ratifay na Salon. So i nɔ si wetin mek dɛn fɔ bigin de politisayz tin dɛm. We da insidɛnt de apin, wi ivin bring am ɔp na dis wi program. Wi tɔk bɔt am, lɛ pipul nɔ politisayz am. Instɛd, lɛ dɛn invɛstiget, ɔ lɛ dɛn ebul fɔ, lɛk, du mɔ risach way aksidɛnt de inkris. Wi dɔn lɔs so mɛni impɔtant layf dɛm we fɔ kɔntribyut imɛnsli to nashɔnal divɛlɔpmɛnt na ɔn rod aksidɛnt. Ɛvri ia, it's as if SLRA dɛn de ɛnjɔy fɔ gi wi statistiks ɔf rod aksidɛnt dɛm we dɔn apin, layf dɛm we dɔn go, ɛn i de rili, rili afɛkt di kɔntri. Famili dɛn de sɔfa tide bikɔs ɔf rɛklɛs drayvin, rɛklɛs motoka dɛm we, it's really, really sad. Ɛn lɛk a se, fɔ mi, di gɔvmɛnt de kɔntribyut to dat. Triple A, yu dɔn ɛkspiriɛns na Wataki, nɔto bɔku pipul we de abrɔd dɔn ɛkspiriɛns Wataki. If yu tek nyu motoka, dis tin de, dat we a tɛl wan mi wayt frɛn ya, i was like, "Are you serious?" A se, "Yɛs." Yu tek gud motoka, 2015, 16, 17, you name it, upward. Di mɔni we yu de pe na Wataki, tek 1990 motoka, in fakt, na ɔlmos fri yu go pas wit am. Can you imagine that? So yu de go risk di pipul dɛn layf bikɔs ɔf mɔni. Di gɔvmɛnt dɔn kriet ɔl dis sistɛm bikɔs dɛn want fɔ gɛt mɔ mɔni at the expense of the people. So aksidɛnt de bi, pipul de day bikɔs wi nɔ gɛt gud motoka dɛm na di kɔntri. Yɛ, there are some parts na di wɔl ya, ivin ya, there are satin motoka dɛn nɔ de laysens am sɛf. Sɔm ia pan motoka dɛn, dɛn nɔ de laysens am na ya sɛf egen. Wetin du? Bikɔs dɛn valyu di layf ɔf dɛn sitizin dɛm. We motoka de pul smok na ya, na dɛn de pul yu ova fɔ am. Go na Salon, lɛ yu si ɛa pɔlyushɔn we de kɔz bay dɛn trɔk dɛm we yu bin de mek mɛnshɔn ɔf. So fɔ mi, di SLRA, honestly, they are not ready to protect sitizin dɛm. Na onli wetin dɛn de rɔn afta na mɔni, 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 mɔni. Wi dɔn si am. There was one video na soshal midia we di aprɛntis dɛm de go buk na di polis steshɔn. Na, a tink dat na Shell. Yɛ? I klia, wetin dɛn kɔl, if di polis inspɛktɔ jɛnɛral bin soba inɔf, bin rɛdi, da patikyula vidio de, dɛn de invɛstiget ɔl dɛn polis dɛm de, dɛn de sak dɛm ɔl. But it's not happening. No mata wetin wi de ɛkspoz na soshal midia, no akshɔn nɔ de bi taken place. Di ɔda tin we a want fɔ tɔk ɔn kwik, a no se yu dɔn tɔk ɔn am. Dis apin to mi yon frɛn. Wi ɔl stɔdi na ya, rayt? Mi stil de stɔdi ɔ wɔtɛva. I go na Salon, i go fɔ bigin lɛkchɔ na FBC de. Di kayn frɔstreshɔn we dɛn put da bɔbɔ de pan, na yɔŋ gay lɛkɛ mi. Frɔstreshɔn. I se, "Man," i se, "A rigrɛt we a kam Salon." I se the system is totally corrupt. So, lɛk we Prof de tɔk, Prɔfɛsa Jimmy tɔk, a jɔs de vɛrifay ɔl wetin da mi frɛn de tɛl mi. Yu dɔn kam na ya, dɔn stɔdi, yu dɔn gɛt gud ɛkspiriɛns we yu go ebul fɔ go tren studɛnt dɛm we go ebul fɔ mach wit ya standad. Bɔt go, da ol sistɛm, yu go si sɔmbɔdi, i rili, rili sad. Yu no, bɔt lɛ wi wet fɔ di sɛkɔn fez fɔ Prof in stetmɛnt ɔ in spich we i go mek. Sɔm pipul go bɛt dɛn finga. It's really, really sad. Di frɔstreshɔn we de na da FBC de. Yu no, yɔŋ pipul nɔ de trayv na di sistɛm. We yu si dɛn big, dɛn papa dɛn de sidɔm na da ples de. Kam wit yu intanashɔnal ɛkspiriɛns, dɛn go frɔstret yu if yu nɔ lɛf. Dɛn dɛn go du ɔl kayn tin fɔ mek yu lɛf. So nɔto se na Prof in wan gri dɛn dɔn du am tu. Mi dɔn gɛt frɛn we gɛt a first-hand experience. Ɛn di ilɛkshɔn na di pɔlitikal say, so nɔto se na jɔs wan fɔ mek stetmɛnt se, wɛl, dis bikɔs dɛn faya am, i de mek stetmɛnt agens di yunivasiti. No, there are lots, lots of evidence dɛn we de out there. Ɛn di las wan a go tɔk ɔn na, yu no se dis sem wik we dɔn so, di Adrian Fisher, we na di jɔj, bin gi LAJ 9 years. A rimɛmba bak, Triple A, na mek a lɔv yu platfɔm. A rimɛmba wan tin we a bin de aks se, do we have limitation in punishment for judges? Aw kam, wetin di pɔsin, wetin na di kraym ɛn di pɔnishmɛnt, does it commensurate? Ivin at dat, wetin wi kɔnstityushɔn se, if sɔmbɔdi du dis, wetin na in pɔnishmɛnt? Is it the judge na in de tek discretion on aw fɔ pɔnish di pɔsin? Ɛn if so, yu no wetin? I de agens human rights. Yeah? Bikɔs wɛn yu luk at wetin na di kraym ɛn di kayn pɔnishmɛnt, how could you punish somebody for 9 years imprisonment? Ɔmɔs na di mɔni? Ɔmɔs? It's not done. Wi nɔ de jɔstifay, di kɔt dɔn fayn am gilti, fayn. But let's look at the punishment. Is it worth fɔ mek di pɔsin go da kayn ia de? Yu no, lot of tins dɛn de. A kin rimɛmba Lɔya Rashid. Na dɛn tin ya i kin tɔk abawt. Yu no, yu nɔ de jɔs du tins bikɔs yu want fɔ hit ɔn sɔmbɔdi. No. Look at the thing, draw the line. But it's so far, the difference is so great that yu de si personal things against this young gentleman. Mi, a nɔ gɛt ɛni, of course, di kɔt dɔn fayn am gilti, bɔt mi yon kɔnsan, the punishment is too hard, it's too high or harsh. Way yu go go pɔnish sɔmbɔdi fɔ 9 year imprisonment? I nɔ kil, i nɔ rep. Let God help Salon, Triple A. A tink dat na mi yon tek fɔ tide. Let God blɛs wi. Ɛn a pre dat dis nyu wik we wi de kam ɛnta intu tumara, Gɔd go blɛs wi ɛn Gɔd go mek tins bɛtɛ fɔ Sierra Leone. Thank you very much, Alpha. A want fɔ se thanks to Alpha fɔ in yon sɔbmishɔn tide. Wi no se na Satide, ɛ? Oke. So because of that, Omar, wi de na yu domɔt. Welcome on board. Omar, yu gɛt di platfɔm, sa. Thank you very much, Triple A. Ah, this is sad. A nɔ no usay dis neshɔn de go. I mean, a go stat wit dis profɛsa. A wach da sho de. Thank God to you. Lɛ Gɔd kɔntinyu fɔ gi yu di pawa ɛn di strɛnt fɔ de bring dɛn tin ya to mi. A wach am tru Sierra Network. A si we di man de ansa, ɛn na Samuel Wise, na in aks di kwɛstyɔn. Way dɛn nɔ go afta Samuel Wise? Way dɛn nɔ go afta Samuel Wise? Way dɛn nɔ go tɛl di man we gɛt, e Gɔd. Triple A, mi pipul dɛm, una we de sɔpɔt Maada Bio ɛn SLPP. If una de na ovasi ples lɛk Amɛrika, tumara mɔnin, we dɛn kin gɛt dɛn pɔlitikal sho dɛm, tɔn ɔn TV, tɔn ɔn CBS, ABC, NBC, MSNBC, Fox News, ɛn CNN. Lɛ yu si we dɛn de invayt profɛsa dɛm frɔm difrɛn difrɛn yunivasiti, especially if sɔntin apin ɔ sɔntin de go ɔn, ɔ tin we gɛt fɔ du wit pɔlitiks. Yu gɛt profɛsa dɛm we kwalifay na dɛn fil dɛn de. Dɛn de kam, dɛn tɛl yu ɛvritin we dɛn wan tɛl yu. Yu go fil se mebi ivin we dɛn de tɔk bɔt di prɛsidɛnt lɛk se dɛn et Biden. bɔt dɛn de gi dɛn opiniɔn dɛn, wetin dɛn stɔdi, wetin dɛn no bɔt da fil we dɛn invayt dɛn fɔ tɔk bɔt. So wetin rɔng wit wetin dis gay se? Bikɔs Ramon Suarez bin dɔn de waka wit dis tin ɛvride, ɛnitɛm we dɛn aks am, we i de, i sidɔm. Di fɔs tin we de kɔmɔt na in mɔt, Maada Bio na di fada ɔf dimɔkrasi. Ɛn na di sem Ramon Suarez dis tɛm we sidɔm na redio de tɔk se, wi we de ovasi, na pɔt dɛn wi de was, usay wi de wok. Di gay nɔ ebul tɔk. Inglish sɛf, di gay nɔ ebul tɔk. I de sɔntɛm i de tray fɔ ɛksprɛs insɛf. I nɔ sabi tɔk. Bɔt na di tin dis we wi de tɔk bɔt dis gɔvmɛnt, bɔt dɛn pipul ya, di tin dɛn we dɛn de du. Yu tɛl Maada Bio adu, if dɛn nɔ lɛk di we we yu tɛl am adu, dɛn fɔ faya yu. A nɔ no dis ɔda rumɔ we de ɔn if na tru. Dɛn yɔŋ pipul dɛn we dɛmɔnstret ɔ we strayk, we aks fɔ dɛn mɔni na Lungi, dɛn se tu ɔf dɛn gay dɛn de, dɛnsɛf, dɛn dɔn faya dɛn. Ɔ dɛn dɔn arɛst dɛn. A nɔ no if na tru. Aw lɔng wi go de muv wit dis kayn we ɔf layf? Aw mɔch tɛm yu go push sɔmbɔdi to di wɔl? We i go tɔn, i luk, i se, "Oke, mano o mano, lɛ wi go." Aw mɔch? A min, natin nɔ de we yu go se egen bɔt dis gɔvmɛnt we dɛn nɔ go ol yu ɔ dɛn nɔ go faya yu. Di aksidɛnt we apin tide, lɛ Gɔd gi dɛn pipul dɛn di lɔng layf, ɛkskyuz mi, a se lɔng layf, lɛ Gɔd gi dɛn gud rod. Bɔt yu de waka na Fritɔŋ, yu de si motoka, if yu na sɔmbɔdi we gɛt mɔni, yu mɔni sɛf, i gɛt smɔl ia pas dɛn motoka taya dɛn de. Luk di motoka dɛn we de drayv, we de waka na Fritɔŋ. Jɔs lɛk wetin Alpha se. Nɔbɔdi nɔ de we de chɛk ɛnitin. Wi nɔ gɛt trafik ɔfisa dɛn. We yu de go ɔplayn, na naw dɛn dɔn stɔp. Fɔs tɛm, na dɛn chɛkpɔynt dɛn, dɛn gɛt dɛn bafa we dɛn de bil wit dɛn pam lif. Na insay de, na de di big wan dɛn de sidɔm. We di drayva de rich de, i kam dɔŋ, i go insay de, i go put mɔni, dɛn i kɔntinyu. Ɛn na naw sɛf dɛn dɔn pul da sistɛm. Di fɔs tɛm na jara jara, yu de pak, yu go insay da smɔl bafa de. Yu go put yu an insay, yu gi, dɛn yu go insay di motoka, yu kɔntinyu. Nɔbɔdi se natin. Na so dɛn bin de akt bifo. A min, i can't bi fɔ se yu nɔ fɔ se ɛnitin bɔt dis prɛsidɛnt. Ɛn dis man, Maada Bio, is so lost. I lɔs lɛk aw Sɔl de lɔs na Plassans. I nɔ gɛt no klu. No klu Maada Bio nɔ gɛt bɔt dis kɔntri. A dɔn tɔk am tide. Maada Bio na fɔ put asta gɔna, dɛn fɔ put sɔntin pan am. Ivin if i win dis ilɛkshɔn ɔ i lɔs, se na in na di fɔs prɛsidɛnt we rul wi kɔntri, we Gini mɔni valyu pas wi yon. Pan ɔlwez Salon de intu wa, we wi go intu wa. Wi fɛt wa fɔ 20 years. Wi kɔmɔt de, wi mɔni bin stil stand mɔ dan Gini mɔni. Na de wi pipul dɛn bin de sɔvayv. We dɛn de go na da Luma. Naw Luma nɔ de. Bikɔs aw yu go go Luma if Gini nɔ de wok? Bikɔs yu go wit 1 milyɔn yos, dɛn gi yu 450 franc Guinée. Ɛn pipul dɛn stil de tɔk se, dis man dɔn wok, wetin i dɔn wok, wetin i dɔn du? Wi de mɛzhɔ bay ɛmplɔymɛnt. Wetin na di ɛmplɔymɛnt ret? Natin nɔ de. Yu no, wi kɔntinyu fɔ difɛnd dɛn pipul ya bikɔs dɛn nɔ de na wi say. Jɔs lɛk wetin yu bin de se, di APC pipul dɛn, we di man tɔk to Sidi Yaya bɔt Ernest Bai Koroma, dɛn go afta am. Na di sem pipul dɛn, if yu nɔ biliv, ɛn tu dɔn de pan dis, APC go kam. Bɔt dis tɛm dɛn go mit wi. Nɔto di tɛm we Ernest Bai Koroma bin de o, we soshal midia nɔ bin de bɛtɛ. Naw soshal midia, mɔnki sɛf de go ɔnlayn. Dɛn go mit wi. Samura go mit wi. Samura, i go mit wi, sidɔm de wet. I go aks if Maada Bio na ple ple. I go mit wi. Wi nɔ de lɛf nɔbɔdi egen. Yu nɔ de ɛskep go no say. So di APC vuvuzela dɛn, una rɛdi o. Samura go mit wi. I go mit wi, sidɔm de wet fɔ am. Jɔs lɛk aw Maada Bio de wit wi rayt naw. Na so Samura go mit wi. It's not right. Usay dis neshɔn de go? Natin nɔ de we kɔrɛkt. Ɛvribɔdi de du wetin i want fɔ du, ɛn di pipul dɛn, nɔbɔdi nɔ kia bɔt dɛn. No, nɔbɔdi nɔ kia bɔt di pipul dɛn. Aw pipul dɛn fɔ liv egen? Wetin egen pipul dɛn, yu de si ɛvride, Kombra, bɛlɛ uman, ol mami, ol pa, natin nɔ de. Pipul dɛn de sɔfa so mɔch. Triple A, let somebody else kam tɔk. Because this is so frustrating. It's so pitiful. It's so bad. Fɔ lɛ sɔmbɔdi de kam bak, de gi yu bak tɔk na dis sho, sɔmbɔdi de tɔk lɛk se yu de sɔm say. How can anybody in the right frame of mind go ivin se sɔntin nays abawt Maada Bio in gɔvmɛnt? Tɛl wi bak, una we de, if yu de de lisin rayt naw, sho mi sɔntin wetin Maada Bio dɔn du we enhance di pipul ɔf Sierra Leone dɛn layf. Jɔs sho mi am ɔ kɔl am, ɔ kɔl am, tayp am dɔŋ. Sho wi sɔntin we Maada Bio dɔn du frɔm we i tek pawa, we i du, we da tin de divɛlɔp, i chenj layf, i enhance di improvement ɔf pipul dɛn layf. Sho wi am. Nɔt jɔs se dat i dɔn du so mɔch, sho wi. Wi want fɔ si. Wi nɔ blayn. Wi nɔ blayn. Sho wi am. Sho wi di ples we i de. Ivin do wi nɔ de Afrika, wi go sɛn wi fambul dɛn, lɛ dɛn go luk de. Sho wi am. Bɔt ɛnitɛm we dɛn tɔk bɔt dis man, una tɔn lɛk se na war zone. Aw yu de fil? Yu go ledɔm sɛf na nɛt. Aw yu de fil? You as a mortal man fɔ difɛnd dis gay. If yu na ol pa, na di man dis we yu day tumara. Wan de, wan de, yu pikin dɛn sɛf sɛf go go kwɛstyɔn yu na yu grev. Bikɔs if yu pilo nɔ de tɛl yu se, you know what, kɔmɔt biɛn kɔlɔ ɛn kɔmɔt biɛn trayb. Dis man nɔ du natin fɔ dis kɔntri. Wi nɔ de tɔk bɔt APC. Na in tɛl wi se new direction. Na in tɛl wi se i de kam chenj di status quo. Na in tɛl wi se tin dɛn go chenj bikɔs APC derail di kɔntri, we wi ɔl no se na bin tru. Ɛvribɔdi no se APC derail di kɔntri. Na in mek wi se, wɛl, pa, ya, yu kɛr wi go bifo naw. Wɛl, if wi bin no lɛf APC, a de tɛl se yu rɔnawe pan pis, yu fɔdɔm pan kaka. Triple A, lɛ Gɔd ɛp wi. Thank you very much, my brother. Thank you very much, Omari. Yes, sir. A nɔ no if Ezekiel dɔn kam bak, bɔt wi go tray. Dɛn wi go opin di fon layn. Lɛ wi jɔs si if Ezekiel dɔn kam bak. Yu wan bi pat ɔf di program? Hope you're ready. You have reached it. Oke, Ezekiel nɔ kam yet. A de opin di fon layn, fayv kɔl. Di fon layn opin naw. Yɛ? Luk na yu skrin, di grin sɛkshɔn. Yu go si di nɔmba dɛn de skrol de. Ɛ? Fon layn opin naw. Ɛn afta dat, wi go gɛt di chiaman insɛf. If wi fil se wi dɔn du wɛl, wi go lɛf ya. Di grin sɛkshɔn dɛn, di nɔmba dɛn de skrol de, yɛ. Mohamed Conteh se, in your opinion, dɛn nɔ go lɛf Laj, LAJ, frɔm di stet bikɔs in the first place, di stet vayɔlet in rayt bay we in mana we dɛn bin shev in ia na in ed. Ɔrayt. Yɛs, kɔla, udat wi de tɔk to, plis? Yes, Triple A, how are you, sir? Gud. Yɛs. Hey, Triple A, my guy. Ɔrayt. Yu gɛt 5 minit, bɔs. Hey, bra, first off, yu si, a wan mek shɔ se ɔlman no se, you know, like, you are someone that I value and I look at, I have very, very high respect for. So I hope, you know, there's a way to type, way to text something in it. You may not be able to really, you know, how do you say, relay the message the way you really want to. So sometimes it may appear not the way you really intend. So I hope there's no misunderstanding there. There's no disrespect intended from my regards, okay? No. Thank you, sir. Okay, so, you know, my own two cents on this matter, when it comes to Sierra Leone in general, you know, di we kam pas Salone in prɔblɛm ɛn ɔl di sityueshɔn dɛn we wi dɔn put na di tebul tide. My biggest thing is the way, you know, I tink se di las kɔla, a nɔ no if in nem na Mr. Umar, i mɛnshɔn sɔntin. It's like fɔ se yu de rɔn pan, lɛk fɔ se wi rɔn pan pis, wi go ɛnd ɔp pan kaka. Because this new administration came into power with the idea of actually, well, supposedly moving us forward and helping us to get better as a nation. And that's why I keep stressing this fact that we as people in the diaspora, we as citizens of Sierra Leone, even though we live in America now or wherever, in Europe, wherever, we are still citizens of Sierra Leone. We need to remember that our voice, our words still matter when it comes to the matters of Sierra Leone, when it comes to the political things that relates to Sierra Leone, anything that relates to Sierra Leone, our voice should still matter. So that's why I think that we as people, we need to be able to take certain things seriously. And that, you know, it goes back to what I was saying earlier. We need to be able to take certain things seriously and know that we can make a change. We can make a difference. So we should be able to hold our government accountable for everything that we don't see fit. Anything that they do that we don't see fit, that we don't feel like is right, we don't feel like is okay, we should be able to hold them accountable. For example, what happened to this professor? That's ridiculous. That's absurd. I've never seen anything like this in my life. How can you voice your opinion? We're living in a free country. This is a democracy, supposedly. And this man goes on a show. He was invited on a show, and he gets asked a simple question. Okay, he gives his opinion, and yet, all of a sudden now, the president, and this is the problem. We need to also be able to give blame where blame is due. And that's another thing I feel like sometimes we run away from giving the blame where it's actually due for fear of the consequences that we could potentially be facing, right? So why not fix the blame where it actually belongs? For example, the president of Sierra Leone is the chancellor of the University of Sierra Leone, as far as I know. Okay, so if a decision like this is made, right, especially if someone speaks against the current administration, supposedly the president speaks against the president and says he's not the father of democracy, and then all of a sudden that man gets fired from his position where he works at the University of Sierra Leone. Who do you think is responsible for that? Let's be honest, the president. And yet we will sit here and say, "Oh no, the president didn't do the firing. There's a whole process in place." Of course, he's not going to be like, "Hey, you're fired." No, but he definitely has a play in that. And we should be able to state that. We should be able to make that and say that freely and speak on that and actually act on that appropriately. But I feel like that's a problem for a lot of people. We have a problem holding the administration that's in place, that's in power, accountable for the mistakes or the problems that they're causing us for fear of consequences. Like, for example, again, I said this when the riot went down, they call it a riot. I don't call it a riot. I call it a protest. When that protest happened in Sierra Leone, I was on this platform. I remember, you know, because that was a thing that was on this platform. It was all over Facebook, but it was also on this platform. A lot of people had a problem with the way our people protested. They had a problem. They condemned them. They destroyed them. They badmouthed them. And people were making videos, cameos about how, "Hey, mi, a de na ya, tin tranga fɔ mi." You know, I remember I see one video of one lady. I de na shɔp, in yon shɔp insay America, in yon African shɔp insay America. Yu ɔndastand wetin a de se, Triple A? In yon shɔp. Na in i de tɔk bɔt di strɔgul we i gɛt. Se, "E, mi si, na makit na a de sɛl." Yu de sɛl makit. Na di makit we yu de sɛl na America, yu de kɔmpia am to di makit we da uman de sɛl na Salon, da makit uman wetin i de du na Salon, da bafa we i gɛt. These are the comparisons that they're making, as if that lady, that makit uman we de na Salon, we de sɔfa fɔ fid in pikin dɛn, na di sem, i gɛt di sem equal opportunity as da uman we de insay in makit, we de insay in stɔ, we de sɛl ɛnitin we i want insay in stɔ, ɔl African products insay in stɔ. They make hundreds of thousands of dollars. These are the comparisons that I saw, right? Instead of people here actually in the diaspora saying, I sympathize with these people. I empathize with these people. I understand what they're going through. You know, perhaps maybe this is not the best way to go about this. Let's try to find the best way to find a solution to the problem. Instead, they badmouth these people. They talked about them. They destroyed them. They made them feel like they were hooligans. They were rebels. That they came to destroy the country. When the freaking administration, the government, excuse me, when the government that's in place is the one that's actually killing the people, starving the people, raping them of every single civil liberty that was God-given to them. It's disturbing when I think about it. These are part of the things that really get me going. They get me going when I hear. That's why I get a little bit upset, you know, when certain things. And I understand. Mek I apologize in the beginning, people, because, you know, I know se, you know, obviously, you know, that's just how you are. You know, you're a joking guy. You know, you like to make fun. Now mek I let you show. That's why I love your show, bro. That's why I come here. I look forward to it because, you know, I come here to relax and actually ease my mind. But certain things that, you know, it's just, it bothers me, you know. So I feel, you know, sometimes I feel like it should be a little bit more serious, you know, and that's just me. And I don't mean se, you know, na so ɔlman fɔ tek am. That's just me, you know, personally me, you know, because I feel, I really do, I feel for these people. I feel for my people, and I feel like most people in the diaspora don't feel that way. This is how I think, people. Mi, di we a kin si am, most Sierra Leoneans we dɛn de na di diaspora, dɛn de luk di wan dɛn we dɛn de na Salone as if dɛn de below dɛn. Dɛn de luk dɛn lɛk fɔ se dɛn de below dɛn. Mi, a nɔ ɔndastand, people. If mi kɔmɔt na Amɛrika, a go na Salone, pɔsin aks mi fɔ 1,000, 5,000, 10,000 fɔ it. Ebo, yu wan tɛl mi se a nɔ go ebul fɔ pul da mɔni de? Rayt naw, $1 na 20,000 leones almost. You understand? Like, these are the things that bother me. Di ɔda de we wi bin de tɔk bɔt am, pipul dɛn de tɔk se, yu go tek yu mɔni, yu go gi am. Mi, mi mɔni nɔ du sɛf fɔ mi famili. Bɔt yu nɔ ebul fɔ gi pɔsin 10,000, yu go na Salone. Way yu de go na Salone if yu nɔ ebul fɔ gi pɔsin 50 leones? 50 cents, rather. 50 cents or $1. Or even $5 sɛf, yu nɔ ebul fɔ gi pɔsin dat. Way yu de go na Salone? Yu nɔ ebul fɔ go on vacation. Yu nɔ ebul fɔ travul. Yu nɔ ebul fɔ sev yu mɔni. Yu nɔ ebul fɔ sev yu mɔni. If yu de go de fɔ go flɛks pan pipul dɛn, yu ɔndastand? Oke, so se dat, se mi na fɔ flɛks a kam fɔ kam flɛks. Ɛnibɔdi nɔ aks mi fɔ mɔni. Nɔ go de fɔ mek lɛk fɔ se, o, yu no, tins dɔn bɛtɛ fɔ yu, so yu wan kam, yu no, yu wan kam na yu kɔntri. Di we pɔsin fɔ, yu no, fɔ kam, I guess, yu no, reap the benefits ɔ fɔ kam sho se aw tins dɔn bɛtɛ fɔ yu. Di we yu kam naw, pɔsin kam se, e, wɛl, dis man, yu no, i dɔn rich lɛvɛl we mi nɔ rich yet. Lɛ mi si, bala, go aks am, sote i go ɛp mi fɔ it. We di pɔsin kam aks yu naw, yu mek lɛk fɔ se yu nɔ gɛt. So way yu de flɛks? What's the point? These are the things that I get. These are the things that bother me. These are the things that annoy me. These are the things that make me really wonder, what is it that we're doing? What, if you look at the Ghanaian diaspora, dɛn de wok togɛda fɔ bil dɛn kɔntri. You look at the Nigerian diaspora, dɛn de wok togɛda fɔ bil dɛn kɔntri. Wi Sierra Leone diaspora, wetin wi de du? Wi de tɔk agens wisɛf. Wi de fɛt wisɛf. Wi de tɔk agens di pipul dɛn we de na Salone. Mek a tɛl yu, Ghanaian pipul dɛn, nɔto ɔl, dɛn bak, trɔs mi, dɛn gɛt dɛn yon we dɛn de si we dɛn go na dɛn yon kɔntri. Bɔt walai, yu be hard pressed to find Ghanaian pipul we de tɔk bad bɔt dɛn kɔntri. I'm telling you, you be hard pressed to find Nigerian man we de tɔk bad bɔt in kɔntri. Bɔt luk, ɔltɛm a de si aw Nigerian polis dɛn de kil dɛn pipul dɛn, aw Nigerian ami dɛn de kil dɛn pipul dɛn, aw Nigeria dis de du dat, aw dat. Bɔt yu no, i at fɔ yu si Nigerian man de badmouth in kɔntri lɛk so, in the sense that, okay, well, yu no, wi go de fɔ go flɛks fɔ pipul dɛn, mek sɔm kayn, no. If na ɛnitin sɛf, yu nɔ go si am in that multitude, in that volume de. Wi, a fil se Salone, di we wi de luk am lɛk fɔ se di pipul we de na diaspora, de luk am lɛk fɔ se dɛn we de ya, dɛn dɔn mek am, dɛn dɔn bɛtɛ pas di pipul we de na Salone. So if dɛn go de, yu no, dɛn fɔ gɛt di sem tritmɛnt we dɛn de gɛt na Amɛrika, dɛn fɔ trit dɛn lɛk, a se, a bɔ, no, first of all, na Afrika, na yu fɔ rimɛmba. Yu nɔ fɔgɛt to se yu kɔmɔt. If yu go de, oke, yu dɔn kɔmɔt de, yu dɔn kam na, tin dɔn bɛtɛ fɔ yu smɔl. Tɛl Gɔd tɛnki. We yu go de, oke, fɔ da momɛnt de, ɛnjɔy wetin yu de insay. It's different. It's a different scenario. It's not the same. It's not gonna be like America. It's not gonna be like Europe. No. Pre to Gɔd se wan de, oke, sɔntɛm wan de yu go rich de. But right now, take it as it is. Do the best you can and move on. You know, people, I don't want to go too far. I don't want to take up too much time, you know, but I really appreciate you. And, you know, again, I want to apologize if I made you feel any type of way, you know, but I really didn't mean any harm by it. You know, it was just me being myself. All right, thank you very much, yes. Yes, sir, people. Have a good one, sir. You too. Okay. Okay, I think we'll get one more. Tony, a de na yu domɔt. Tony Bex, yu gɛt 5 minit, sa. Mi, as a kin ɔlwez de stat mi kray na yu sho, a ɔlwez tɛl yu se di onli we Salon de muv fɔwɔd na wi kɔnstityushɔn. The Constitution of Sierra Leone, na in na wi biggest and go ever be the biggest problem na da kɔntri de. Di kɔnstityushɔn na wan pati kɔnstityushɔn, na in wi de waka wit. Ɛni kɔrɔpt Dick ɔ Jack go kam nɔmɔ, dɛn mek am prɛsidɛnt, i kam de amɛnd, i de chenj di lɔ dɛn aw i want, pul udat i want fɔ pul, sak udat i want sak, rɔb di kɔntri, ɛva rɔb di kɔntri. If Salon na bin kɔrɛkt kɔntri, wi bin gɛt kɔrɛkt kɔnstityushɔn, Maada Bio nɔ fɔ ɛva bi prɛsidɛnt igen na da kɔntri. Maada Bio, di tɛm we i an ova to Tejan Kabbah, i lut di wan ol Bank of Salon. Dɔn una kam bak, mi a de blem di pipul, di pipul dɛn tu bigful. Dɛn bigful te dɛn gɛt PhD. No, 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 I'm serious. I'm serious because we wi ɔl no, we no aw di pɔsin se di pipul dɛn bigful. Na mek who feels it knows it. Na wetin dɛn want. So nɔto bikɔs it's different from your opinion, yu go se di pipul dɛn bigful. No, wetin a de tray fɔ se, pipul, the law of the land, i fɔ aplay to ɛvri individual. If yu de na convict, if yu na bin convict, yu na bin kriminal, yu dɔn rip di kɔntri, ɔ dɛn dɔn faya yu bikɔs yu tif, yu nɔ gɛt no pozishɔn na da kɔntri de igen fɔ ol ɛni public offices. That's my point. Because we all know how wi kɔmɔt frɔm dat 1992 to 1996. We all know. Wi ɔl no te Tejan Kabaka. We all know. Unless di wan we dɛn bɔn yɛstade. But what I'm saying to you, Triple, eh? Ɛni kɔntri we gɛt a civilized constitution, ovasi we yu de so, Triple, go lɛ yu nem de pan ɔdinari taksi ɔ polis pul yu ova. Yu laysens, jɔs fɔ laysens nɔmɔ. Yu no wetin yu de lɔs? Yu no ɔmɔs tɛm we polis pul yu ova, ɔmɔs tɛm wetin yu de lɔs na da kɔntri de? Di facilities dɛn we yu go lɔs. So a kɔntri we nɔ gɛt a constitution, wi nɔ gɛt kɔnstityushɔn. Ɛvriwan we kam de amɛnd. Na wan pati. Imajin, na Salon na di onli kɔntri na di wɔl. Prove me wrong. You can Google, you can travel. Na ɔl di African kɔntri, Asia, Middle East, wherever you go, we gɛt democracy. Sierra Leone na di onli kɔntri na di wɔl we di prɛsidɛnt, i gɛt pawa pas di lɛjislecha. Na slip wi de slip ɔ wi de drim te tide? Usay prɛsidɛnt gɛt pawa pas lɛjislecha, i gɛt pawa pas di judiciary? I de faya udat i want. I kam impoz nyu Speaker of the House. Nɔbɔdi nɔ gɛt maynd tɔk. I go kam put in yon lɔ we i want. Nɔbɔdi nɔ go tɔk. Dɛn go kam se dɛn de du dis. We yu wan tɔk, dɛn kɔl polis, dɛn bit una na di palimɛnt fɔ sho una se na dɛn de na pawa. Na a kɔntri dat de? So wi gɛt fɔ ɔndastand usay wi prɔblɛm de. Na yanda wi prɔblɛm de. Until the Constitution of Sierra Leone reform, di referendum na frɔm di kɔnstityushɔn. Na in de mek di kɔntri go muv. Ol ɛnibɔdi we tif, yu go jel. Yu kil, yu go jel. We polis tek brayb, dɛn de mak di brayb we yu tek, dɛn jel yu bak. Majistret nɔ de jɔs pas ɛni kayn fulish kes. A yɛri yu de tɔk bɔt LAJ in kes. LAJ in kes nɔto kes. Dis na a political witch hunt. There is nothing they can say whether i go bit sɔmbɔdi na gas station or whatever. Di lɔ ɔf we yu du lɔ, i de de. Dɛn de wach di kayn ɔf penalty we dɛn de gi yu according to the crime we yu kɔmit. Wetin na di evidence? There is no video evidence. Na jɔs hearsay. Di wan we dɛn bit am se dɛn dɔn brayb am, lɛ i go tɔk fɔs. So ɔl dis we dɛn bit yu, yu we dɛn bit na polis steshɔn, na gas steshɔn, yu nɔ go kɔt fɔ go difɛnd yusɛf. We LAJ de go na kɔt, di man we bit yu nɔ de. Una si am de? Way di lɔ de go tek wan say ɛn, yu no, wi de tɔk am nɔmɔ. We wi tɔk, pipul dɛn de aks yu se way, yu no, na Salon, yu no, na fɔ mek am safu safu. Hell no. Safo Safo nɔ de kɛr Salon go nowɛ. Ivin if Samura kam na pawa, if i nɔ rifɔm awa kɔnstityushɔn, he will fail. Bikɔs pipul dɛn, jɔs imajin, luk lɛk di wan dɛn we de du dɛn strit tredin na Fritɔŋ naw. Lɛk we yu go bil yu os naw na Fritɔŋ, lɛ dɛn go put makit ɛn de sɛl bifo yu, go tɛl dɛn se una kɔmɔt bifo mi os. Lɛ yu si aw dɛn de lebul yu. So di prɔblɛm na wi kɔntri, ɔntil di lidaship ɔf ɛni pɔlitikal pati, dɛn nɔ tray fɔ ripatriet di pipul dɛn bak na dɛn vilej ɛn dɛn tɔŋ ɛn alaw di siti, lɛ di siti brid frɛsh. Mi brɔda, ɛnibɔdi we wan kam pas lɔ yanda, dɛn de go agens yu. If yu nɔ bi kiaful sɛf, na ovanayt dɛn de kam chap chap yu. Bikɔs way? Na so dɛn dɔn tek am. Dɛn ɔl dɔn tek di pɔvati naw as a wɛpɔn fɔ se na so wi de sɔvayv. Na aw wi gɛt fɔ sɔvayv. Bay fos wi go sɔvayv. There is no law again. Luk strit tredin. Strit tredin. Aw yu go go du strit tredin na men rod, aywe, usay motoka, trɔk, ɔlman de pas? Dɔn aw aksidɛnt nɔ go apin? Jɔs imajin lɛk dat vidio we a si yu put, we di trɔk, di kɔntena de ɔlmos 50 mita ɔf frɔm di bɔdi ɔf di trɔk. Usay dɛn lod di kɔntena? Di pipul dɛn nɔ bin gɛt yay fɔ si se di kɔntena nɔ sidɔm fayn? And every container have a locker. A de tɔk egen, ivin in England, we se England, di rod dɛn smɔl smɔl. Nɔto ɔl strit dɛn de alaw kɔntena fɔ go ɔflod. Dɛn gɛt ɔda sɔplay trɔk dɛn we dɛn de yuz, dɛn smɔl smɔl trɔk. Yu cannot go wit trela na di men siti, men rod, se a de go ɔflod. Na wich polis steshɔn na de? Ɔ wich polisman go si yu? Ɔ wich drayva? Udat de gi yu da laysens de fɔs? Te yu day, yu nɔ go drayv na da kɔntri de egen. Mi brɔda, Salon wi prɔblɛm, lɛ wi tek am frɔm usay di prɔblɛm de. If wi nɔ rɛktifay da kɔnstityushɔn de, ivin dɛn kam put yu se Triple A tumara as prɛsidɛnt, yu go du di sem tin. Ɛnibɔdi dɛn put de, yu go du di sem tin. Bikɔs way? Di lɔ nɔ ebul fɔ ol yu akawntɛd. A lisin to Samura in stetmɛnt tide, a jɔs laf. I wan lɛ di Salon pipul dɛn go ol am in kes yu fel. Samura, yu fel. Di rizin way yu fel, di kɔnstityushɔn will mek yu fel. Bikɔs ɛnitin yu du de, dɛn go se yu na diktetɔ. Ɛnitin yu se de, dɛn go se dis man na diktetɔ, una fɔ pul am. E, dis wan, dan de kɔmɔt, da wan de bɛtɛ. Ivin if i kam bil skyscrapers ɛn chenj di ol Freetown lɛk Singapore ɔ New York or wherever na di wɔl, as lɔng as da kɔnstityushɔn de on play, i go fel. Bikɔs pipul dɛn de luk am wan we ɔ di ɔda se, how can you impose? Bikɔs dɛn de luk am se na impoz yu de impoz. Ivin we na di lɔ yu de tray fɔ aplay, dɛn de tɛl yu se yu de impoz. Luk lɛk polis ɔfisa. Fɔs tɛm we wi wan tek drayvin laysens na Salon, na polis ɔfisa de go tɛst wi. Dɛn de tɛst yu, de apruv yu bifo dɛn gi yu drayvin laysens. Naw yu de go na supamakɛt sɛf, yu jɔs tip di polisman, i de bring laysens fɔ yu di nɛks de. So aw di kɔntri go divɛlɔp? Di kɔrɔpshɔn nɔ go ɛva dɔn. Sheikh mi dɔn tɛl wi o, i se usay yu tay di kaw, na de i de sɔvayv. If gras nɔ de de, i go day kwik. A beg, Triple, lɛ wi pɔlitishan dɛn no se da say usay dɛn de fid dɛnsɛf, dɛn nɔ fɔ put sansan de. The constitution needs to be changed. Way yu fil se Maada Bio gɛt maynd fɔ kam impoz PR sistɛm na Sierra Leone? Because of the constitution. The constitution is corrupt. Ɛni prɛsidɛnt we kam, na dan de i go want, na dan de i go du, na in gɛt di lɔya, na in gɛt di jɔj, na in gɛt di polis, na in gɛt di soja, na in gɛt ɔltin. I go impoz wetin i wan du. Tumara sɛf i go grap nɔmɔ, i se di ol Sierra Leone, i pas kɔfyu ɔda. Ɔlman ste om. Udat go ol am? Nɔbɔdi. Bikɔs di kɔnstityushɔn gi am pawa. Prɛsidɛnt gɛt pawa pas di palimɛnt. Da kɔntri de is a failed state. A lɛf yu, bo, Triple, bo. Lɛ ɔda pipul dɛn gɛt tɛm fɔ tɔk. All right, thank you very much, Tony. Have a blessed weekend. You too. Dat na Tony Bex. Oke. A tink se wi dɔn tray fɔ tide. Wi dɔn tray. Lɛ mi si. Op se a no nɔbɔdi kɔl. A chɛk di list naw. Oke. We'll come with the chairman, Daniel Oldfield, with his sports updates. Wi tray fɔ du am beforehand, yɛ? Fil. Dis na di pawa ɔf tɛknɔlɔji we Chairman Oldfield de tu say at the same time. Bɔt da wan we i de tɔk bɔt sikyɔriti rizin dɛn, wi de kip am fɔ nɛks wik. Nɛks wik. Memzo de ya, Kumba de ya. So na ɔl na sikyɔriti rizin. Jeremiah de rayt 6-2. Ɛn? I de rayt 6-2. Wetin? Dɛn se sikyɔriti rizin, i de rayt 6-2. Hey, yeah. Ɔlrayt. Yu dɔn tray. Na so wi go lɛf ya tide. Go de bak tumara on AIV on Sunday. As promised, tumara, kam bak na ya, na Facebook ya. Ɔl di goodies we Prɛsidɛnt Bio du na Taiama, a de post am fɔ yu. Dɛn tɛl mi way di pipul ɔf Taiama nɔ fɔ vot fɔ am. Ɔlrayt. Bella Koma, we are the blues? Oke. We are the reds? E, a se Liverpool gladi se dɛn gi 7. Wetin kam apin naw? Bɔt wetin dɛn kin se? At the end, dɛn se, "Bɔl gem na biskit. Yu nɔ no usay i de brok." Ina Sale Ture, na in de kɔl Liverpool Liverpool. Nɔto mi o. Samuel Tongaka se, i se, "Chairman, nɔ fɔgɛt se a bin tɛl yu las wik se Liverpool win 7, dɛn go lɔs 7. Naw, una dɔn lɔs 2, i lɛf 5." E, Samuel, yu nɔ gɛt gud tinkin fɔ Liverpool. Abasere se 6-2, na in na di kod fɔ sikyɔriti rizin. Chairman dɔn tɛl una se na sikyɔriti rizin. Una lɛf di tɔk nɔ. Usay Chelsea in dis fɔs? Oke. Wet, Ayo, usay Chelsea de? Anyway, it is what it is. E, una kɔmɔt biɛn Liverpool. Liverpool se dɛn de ɛnjɔy 7 Up. Bɔt a dawt if di 7 Up bin las sɛf na dɛn mɔt. Yeah. Bɔt wet, wi de spia Chairman na nɛks wik. Wi go de bak on Mɔnde. Mek shɔ yu rɛst. Fala AYV on Sunday tumara na ya. Jungle Alive de aks, "Man who?" Na di United. Mi man dɛn we United. Bella Koma se in lɛk di chances against the defending champion Real Madrid. Ɔlrayt. Luk lɛk se Mohamed Koma, usay in de lisin rayt naw ɛn usay wi de na tu difrɛn tin. Bikɔs wetin i de kɔmɛnt, i de we biɛn. Sɔm pipul dɛn nɔ kin no. If yu de na di program, yɛ, yu lɛf. Lɛ wi se yu ansa kɔl ɔ yu go on YouTube, yu wach sɔntin, we yu kam bak, usay yu lɛf, na de yu de kɔntinyu. Unless if yu klia di Facebook, yu klia am kɔmɔt, yu go insay de bak, yu kam insay frɛsh. Naw yu go mit wi on the updated one. A lot of time pipul dɛn kin kam, go de wach nɔmɔ, dɛn de kɔmɛnt. Sɔntɛm usay wi dɔn kɔmɔt na da wan de, na dɛn bizi pan, dɛn fil se na de wi de. Nɔto de wi de o. Sadu Shaw se de Champions League egen. Yu hu? Yeah. A go rɛst bɔdi. Na so na Salone, ɛ? Yu no se di foreign exchange jɔs de go ɔp kidi, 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 kidi. Bifo a fɔgɛt. Di DStv, $25 package. Di lis pakej dɔn de go ɔp. $25. Bɔt di $25 we yu de pe am in dɔla 25, that's fine. Yeah? Bɔt we yu gɛt fɔ pe am in leones. Bɔt yu no wetin fɔni? DStv, A de pe DSTV wit mi US akawnt. $25 na $25. I fayn, e? Bɔt we yu de Salon, ya? Ivin we yu de pe am, yu de se, $25 naw na Salon, ɔmɔs leones dan de? Yu wan chɛk am in leones, i mɔ naw. A tink se a lot of pipul dɛn dɔn drɔp, dɛn de go na Nigeria yon. So di tin DSTV gɛt fɔ du naw, dɛn dɔn drɔp di prays. Yɛs, dɛn dɔn drɔp di prays. A se, dɛn sɛn mɛsej di ɔda de. Wɛl, $25 naw, i dɔn kam to $19.73. Oke. Jungle Alive se na Man Dis United. Rili? A Man U fan, una yɛri o, Jungle Alive. Yɛs, DSTV de ridyus prays. Bikɔs bɔku pipul dɛn dɔn go pan di Nigeria yon. Bɔku man dɔn go na di Nigeria yon. So a de wit sɔmbɔdi di ɔda de, dɛn kɔl am, di DSTV kɔstɔma savis kɔl, dɛn se, "E, i dɔn te yu nɔ pe." Ɛn pɔsin se, "Bɔt i tu dia. A pe ɔlmos 600,000." So dɛn nid fɔ put am dɔŋ. So if DSTV ridyus prays, e? Triple A nɔ go de. Da lɛvul nɔ go ridyus. Dɛn na Salon. DSTV go ridyus, bɔt wi nɔ de ridyus. Bikɔs wi dipɛn ɔn taks. Till wi mit egen ɔn Mɔnde, rɛst wɛl. Na so Triple A go se, tata.